Ndikulandireni mpulogalamu ya lero, Akabwira, amene ndi mneneri wa chipani cha MCP. Ayi, ine ndiyamike kwambiri kuti tsiku la lero mwandilandira. Ne ndiperekenso moni wapaderadera kwa eni ake a chipani cha Mighty Malawi Congress Party, oti lero mmene tikuyankhulamo ndifuna aliyense amve ndithu kuti alandire kwacha wamphamvu. Chipani chamoyo, chipani ndichonyadira kwambiri kuti lero ndikutha kucheza ndi dziko lonse. Zikomo kwambiri. Mukati chipani chamoyo, mukutanthauzanji pamene chipanichi chagwa pa masankho chaposachedwapa? Chipanichi, chimene ndingakuwuzeni ndichoti chasankha mtendere pa nthawi ino amene anzathawa angolowa. Tikufuna ife titsogoze kuti dziko lino sitikufuna kuti tikhale tili yeye kukangana izi ndizi. Ife tasankha kuti tinapanga chisankho, anthu ma results atuluka amene alilimu. Sitinafune kuti tidziyamba kukamba izi zinatere, izi zinatere, ayi. Tonse pano maso akhale poti timange dziko lino, tipite kuchitsogolo. Ndikamati chipani nchamoyo, ndikutanthauza kuti ndi chipani chokhacho chimene chimamanga umodzi, chipani chokhacho chimene chimasankha bata m'malo moti tizikhalira tikuchedwetsa anthu m'midzimu kuti apeze mankhwala, akhale ndi boma loti liziyendetsa zinthu mmene zililimu. Tikamati chipani nchamoyo, tikutanthauza kuti ndi chipani chimene chili chachikulu kwambiri dziko lonse lino. Ndi chipani chokhacho chimene kungokhala pa mpando, ngakhale kunali mikwingwirima yotani, chaonetsa misewu, chaonetsa alimi kumapeza ma price abwino, chaonetsanso umodzi wa dziko lino ndikumakhala tonse pamodzi. Ndi chipani chokhacho choti pa nthawi yake siti anzathu achaubino anali safe. Nde ine mutangandifunsa kuti kodi mukamati chipani chamoyo mutanthauza chani, tikutanthauza kuti nde chipani chimene chili manthu wa zipani, chipani chimene 2030 chikhala chikubwerera mkoma. Kufika pano mwapanga kale postmortem kapena kudziguguda pa mtima kuti chimene chachititsa kuti chipani cha MCP chigwe pa masankho ndi chani? Ayi, sitinapange. Tikati tapanga, tinama. Chimene tapanga panopo ndichoti tinapereka mpata kuti anzathuwa akapange swear in ceremony yawo, akhale pa mpando. Pano ndi nthawi. Koma chimene mwaona ndithu nchoti mlembi wathu wamkulu wanena kuti ayitanitsa msonkhano, mkumano umene tikhale pasi nkuona kuti kodi pakhota mchira wanyani mpati, chatsitsa dzaye nchani. Nde zimenezo tipanga. Ubwino wake ife ndi chipani chachikulu kwambiri, chipani chimene chili ma structures kuposa chipani china chilichonse. And mudzikumbukira kuti mmene tidali ku opposition pa 26 years, tinafikanso pokhala ngati apa. So sife alendoyi. Ndipo apapa ndi nthawi yoti tisese nyumba mwathu, tione, tisinkhesinkhe kodi padavuta mpati. Nde zimenezo ndizosavuta, ndipo pano mpata ulipo. Tikhala tikukhala pasi ndikuyang'ana kuti kodi chavuta nchani. Koma chimene ndingathe kuwuza mtundu wonse wa Malawi, mchipululu simofera. Ife tikhala pasi, tiyang'ana, tiona kuti kodi nkhani ili pati, ndikuonetsetsa kuti takonzeka ulendo umene tikubwerawo. Izi zomapezeka anthu oti akuchitodziwa kuti masankho mpakana angapo mapangidwa quarantine, kuoneka kuti zinthu zinali zovutadi pena ndi pena, panali mavuto apo ndi apo. Koma ife, chifukwa choti mukamati Malawi, chipani chimene chinabweretsa dziko limene mukuti Malawi ndifeyo. Nde ife pa nthawi ina iliyonse pakangobwera vuto, timaganizira Amalawi kaye, sitiziganizira ifeyo. Timakhala pasi nkuyang'ana kuti kodi solution imene ingathandize kuti dziko limene likuvutika ndi umphawi ngati ili zawo ziyende ndiliti? Ndiyoti tikhale pasi tidzikangana pano, kapena tilolere kuti chinthuchi Mulungu mmene wachipangira chikhale momwemo? Izitu zikonzeka. Ndibweze, ndibwereze, mchipululu ndimosafera, ife tungodutsamo. Pamene Koma tasankha ya Pamene timapita ku chisankho, kangapo konse mudali ndi chidwi maka pa chisankho chimenechi kuna kuti ayi, MCP ichita bwino, koma 33 imene mudapeza against 56% imene idapeza chipani cha DPP chimene chikulamula padakali pano. Zina mwa zimene zikumatuluka kunjaku ndi nkhani yokhudzana ndi kusachita bwino kwa chuma. Ndikukhulupirira kuti zimenezi inunso kuchipani mudziwa kuti ndi zimene zachititsa kuti chipani chigwe pamasankho. Monga ndakamba kuti sitinapange postmortem, ife tikadzakhala pansi nkuyang'ana titha kukuwuzani. Anthu akukamba atu bwinobwino kuti palibe angakani kuti economy imakhala yovuta, komanso nditha kukuwuzani kuti economy sikuti yavuta kuno kokha, kuliso ena amene agwira ntchito ngati imene muma economy ngati omwewo ndikukapanga bwinobwino. Tisakambe ngati kuti panalibe mavuto ena, tisakambenso ngati kuti palibe kumene kunapezeka anthu mauje novotavota, kwina kopezeka kuti zinthu sizikubalansa, ena mpakana kumazimangirira chifukwa choti analandira ndalama. Zonsezo tinaziona tokha. Ndene ndikuona ngati tiyeni tipange postmortem mwadekha, mofatsa. Chimene mugwire inu kunjaku patiuzeni zoona njakuti Malawi Congress Party yasankha kuti ilolele kugonja, makamaka kupangira dziko linolo. Tisakhalire wowowo, tinazionapo izizi before. Nde ife tikasankha ufulu ndi bata pamalawi pano, mwina anthu tisachuluke kuti ayi fa titati tiyambe kuvundukula panopo, mwina mpakana mawa tiyamba kuloza zala ndikukapeza kuti tikuonetsanso zinthu zina zoti anthu mukhoza kukhumudwa. Koma ife kudutsa mwa mtsogoleri wathu tinasankha kuti for the good of this country, kupangira ubwino wa dziko linolo, tikhale chete, tipuse ifeyo, kupangira kuti munthu wa ku Malawi zake ziyende bwino. Kuti akakhala kuti Achakwera sakonda dziko lino, bwenzitu tidakathamangitsana pa ground. Nde ife mwina tisayankhule za funa patuzeni zoona. Walero ndi wakuti anthu mumve kunjako kuti Malawi Congress Party imafunira dziko lino zabwino. Ikafika poti ikuona kuti apa pali kuli kwakwesana, ife tasankha kuti ayi, zimezi zisiyeni. 5 years si nthawi yayitali yayi, and chitsime chakuya chimaoneka. Akatani zonse munena za economies, watch mmene zichitika apapa. Sizikutanthauza kuti mmene zateremu ndekuti economy ayi, anthu amene alowawa ndekuti things will go better, never. Chifukwa ine ndikhoza kukuwuzani kuti mwemo compare zimene zikuchitika ndi madziko ena apa SADC, Achakwera held economy to the best of his capacity. Ndezithotheka kuti vuto ndimene, koma ine ndikuwuzeni pano moopa Mulungu, tisanamizane, it's not just the economy. Kuli zambiri zimene tidakatha tikhoza kuloza apa. Koma ine monga woyankhulira chipani, chimene ndifuna lero anthu mutimvetsetse ndi ichi: tasankha ubwino wa dziko kuposa kuti tikhale pasi ndikumathamangitsana m'makhotimo, zimene tidakatha kupangasa. Koma ife tasankha kuti akule ndi Mulungu, tichepe ndifeyo. Pa nkhani imeneyi, ifeyo tikhale ngati zitsiru. Pa nkhani imeneyi yovomereza kugonja, Achakwera adavomereza masankho maka mavoti ali mkati kuwerengera. Tinene kuti mudasunzumiramo mumphikamo nkuona kuti yayi, zinthu zikuvuta apa, nchifukwa adavomereza? Ah, zimene ndingakutsimikizireni pano ndi zakuti ife monga chipani tinapita mpaka na munaona tidapita mpaka ku court kuonetsa zinthu zimene zinavuta. And panopo tati tikhale pasi nkona mokundimva ndikuti sindikufuna ndikoke ya zimene tidaona. Koma Achakwera ataona zonse zimene zimayendera, anaona kuti ayi, ife chifukwa cha ubwino woti tifuna kuti dziko lino lisakhale pa nkhondo, dziko lino lisakhale pa imene amati prolowera pa mpando nchani, chimene konge mpando last time ndi chani, kunali kuti Amalawi akhale ndi madzi abwino, athe kumapanga mabizinesi, Amalawi azipeza chakudya, masukulu ayende bwino, eh? Nde ife titaona zimene timaonazo, tinasankha kuti ife malo moti dziko lino tililowetse m'mavuto, titani? Tipange zimene zithandize dziko linolo. Pa nkhani imeneyi imene president wa chipani chimenechi Lazarus Chakwera, amene adalinso president wa dziko, kuvomereza kugonja, adafotokozanso mudatulutsa kumeneku ku chipani kuti akapezeke nawo pamwambo olumbiritsa, koma taona sadapezekeko kumeneku. Mudasintha maganizo? at the 11th hour. Chifukwa ninji? Ayi, tinetsindike pano, mwina dzulo maonanso tatulutsa uyu chikalata cholongosola chifukwa chani a president sanapezeke polumbiritsa Dr Chakwera. Panopo afuna dziko lonse lidziwe kuti wina atang'amba mu mtima mwawo akaona kuti wakulifunira boma la DPP zabwino kwambiri, ndipo iwowa anakonzeka. Tonse ku chipani cha Congress tinayika ndondomeko, ndipo even alandira ananyamuka kale kupita ku Blantyre, ndipo program inatuluka koyamba imaonetsa ndithu kuti mtsogoleri wa dziko lino akakhalapo. Tangodabwa kuti program yomaliza iwo osayikidwapo. Ndiye monga chipani ife tavomereza kuti ngati amene akuti akulowamo akuona kuti iwo sakumufuna president wakale kukhalapo, pamene iye amafuna aonetse umunthu wake ndi ukulu ndale umene ali nawo kuti akakhalepo, akapereke ufumu, ndodo ya ufumu, kuti iye ayiyendetsa ndipo tikufunani zonse zabwino. Koma amene akana kuti aChakwera akhaleko ndi a DPP. Nde ife monga chipani nena kuti tisapanikizike, tisamunyozetse president wathu ano, kuti Malawi Congress Party sikufuna kusungira mpeni pamphasa nkona kuti tikukufuna zabwino, ife osakapezeka kopereka mphamvu. Akana ndi anzathuwo, ndi ayi, ndi mmene afuna ayambire kuti ayendetse zinthu zawo. Ife tilibe vuto, ndipo mmene tili panopo tili busy kwambiri kuti tionetsetse kuti kodi tiyenda bwanji kuti tibwerere mboma 2030. Tibwera tibwera maka ku nkhani imene yakuti chipani ngati MCP mwagwa pa chisankho, tsogolo ndi lotani. Koma tidakali pa nkhani yomweyi, mwakamba motero kuti mukufunira DPP zabwino zonse pamene ikulamulira. Mwanjira ina mukutanthauza, Kabwira, apa kuti atati akufunseni nzeru mukhoza kupereka, koma nzeru zakenso nkukhala zolongosoka? Osatinso pang'ono. Ifeyo ku Malawi Congress Party motsogozedwa ndi Dr Lazarus McCarthy Chakwera, pakabwera pa nkhani yothandiza Malawi, yoonetsetsa kuti Malawi ali ndi quality education, akamati ali ndi degree kumveka, yoonetsetsa kuti Malawi akamati akupanga za ulimi akupindula, ndipo ulimi uja ukutha kuti athandize pakhomo pake ndikumadyetsa Malawi ino, ndikumatha kugulitsanso kunjaku, munthu akabwera nkuanena kuti tikufunako nzeru zoti tiyendetse bwanji chuma, tiyendetse bwanji uphunzitsi, tiyendetse bwanji maphunziro, nanga nkhani za ulimi, mamaini tapezawo, ife ndiwokonzeka. Ntchito yathu, chimene timakhalira ku MCP, cholinga chathu ndi kutukula dziko lino. Sikuti tikungopanga ndale for the sake yoti tikakhala kuti kujaku panopo tili ku opposition, ndiye tidzingopanga oppose chinthu for the sake of opposing. No, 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 no. Mudzikumbukira osewa akumakutchulani kuti DPP kati UTM kachani anachokera ku Malawi Congress Party. Ife ndi anu ake anthu amene wawo, moti iwo aja ndi ana by far. Anthu akamabwera kudzatipempha ifeyo, sikuti ife tingaumire. Dziko linotu tili ndi Malawi mmodzi, and chimene Dr funa akaonetse popita ku function chakuti sikuti just a statesman, koma kuti he is a major player. Ndipo kwa munthu amene akuganiza kuti ayendetsa dziko lino popanda kufunsako munthu amene wangochoka, chimenecho ndiye chibwana, kumeko ndiye kuzikondako. Dziko lino tili muzipani zosiyana, koma cholinga chathu ndi kutukula dziko lino. Nde ife Amalawi Congress Party tili pano kuthandiza munthu wakumudzi, tili pano kuthandiza amene ali mchipatala, tili pano kuthandiza achinyamata kuti zawo ziyende bwino, tili pano kuti dziko lino litukuke. Sitikungopanga ndale za upo kapena ndale zodzangobera mavoti ndikukana kuti bora tikhale ifeyo pa mpando. Aa, Malawi Congress Party is bigger than ndale zachibwana ngati zimenezo. Ndale zimene tikupanga ife ndi zotukula dziko, ndiye chimene tili pano. Ife sikuti ndife okonzeka okha. Taonani, tinachita onyamuka kuti tikupita ku Blantyre kukapatsa anzathu mantle ya power, ale akana ndiwo. Apa muyena odziwa kuti chipanichi ndi chokonzeka, ndipo ife pamene takhala pano, paliponse pamene angatifunse, he, mafailo akuti ali pakuti, he, kodi chakuti apapa munasi, ife tili pano kuonetsetsa kuti Mmalawi, Mmalawi tisadya ndale. Mmalawi akufuna economy iyende bwino, maphunziro ayende bwino, tizikhala amodzi, tisamasalane. Mwakamba zodzitamandira kwambiri ngati chipani cha MCP. Mumamva bwanji mukamamva kunjakwa kuti mu zaka 5 zimenezi MCP yalephera maka magawo ochuluka? Ndimamva chisoni fo, ndimadziwaso, komanso mdziona kuti amayankhula ndani, chifukwa pa magawo amene takhala ife, takhala pa zaka 5. Anthu azikumbukira zaka zimene tagwira ifeyo chitukuko chenicheni ndi zaka 3. Nde mupange compare ndi awawa amene alumbira dzulo. Tiye tione tapanga chani. Anthu kuti asamangoyankhula, ifeyo pali masukulu amangidwa compared to before. Ndanga ana asukulu aku university ana aonapo upkeep ndi kusamalidwa ku university kuti afika pamene kwafika? Pitani kwa alimi mukafunse, akakuwuzeni kuti mmene ankachitira umbuyomu ndi panopo chikuchitika ndi chani. Akakuwuzani kuti tinali tisanagulidwepo ife mitengo ngati iyi. Ndikamamva anthu akuyankhula choncho, ndimadziwa kuti ambiri akuyankhula chifukwa cha chipani chimene amachokera. Mudzikumbukiratu kuti dziko lino tinalowa pa nthawi imene dziko lonse lapasi mana ndi mitengo yokwera. Pitani mukaone mmene tikugulira, kaya ndi fuel, kaya ndi kuti, mupange compare ndi maiko onsewo. Anthu asatenge chinthu ngati kuti Malawi ndi vacuum. Zimene tikuona kuno, pitani mukafunse ku Zambia mukaone, nde muone economy yathu mmene tingapangire cushion ife anthu kuno ndi zosiyana ndi mmene amapangira kwina. Nde anthu ndikamamva akamayankhula chonchi, ndimamva kuti, ah, kodi mbuyomu kudali cancer center? Oh, isi anatsegula Chakwera. Kodi mbuyomu kudali misewu chonchi? Sizi zili apasi. Kodi mbuyomu Amalawi adali amodzi chonchi? Poti mbuyomu kunali anthu ochita onena kuti anthu akumpoto ndi anthu opanda ntchito. Koma what has Chakwera done? Abwezeretsa unity ndi chikondi kwa wina aliyense. Ndikamamva anthu akuyankhula chonchi, ndekuti iwo sakudziwa kuti youth, mupite kwa achinyamata, nali koyamba kuonetsa president amene amakhulupirira kuti achinyamata akuyenera kukhala mcabinet, achinyamata akuyenera kukhala percentage chonchi. Anthu akamayankhula chonchi akuyiwala kuti ndi boma la Chakwera limene lakweza azimayi kwambiri, ndi boma la Chakwera limene laonetsetsa kuti pogawa chimanga tisamanene kuti anthu aku South alibe ntchito. Cyclone Freddy kubwera ndikumakapereka zakudya kwa wina aliyense. Anthu asamayankhule ngati kuti palibe chimene chachitika. Sizoona, ndi bodza la mkunkhuniza. Pamene ife timakhala pa mpando, mauniversity amalephera, academic freedom itavutiratu, struggle koseko, ndale zimapangidwa ndi mauniversity momwe. Nkoyamba kupeza president amene akuona kuti quality ya zikhala yeniyeni, nkhani ya ma fake degrees tichotse. Akuluakulu, anthu akamayankhula chonchi akuyankhula chifukwa chakuti anthu akamafuna kukhala pa mpando amayankhula zoti akomere munthu. Kuti akamafunsira amasekerera, amayankhula ngati kuti chilichonse akupangira. Nde ife tifuna tinene pano, ndife onyadira kwambiri kuti tili ndi mtsogoleri Dr Lazarus Chakwera amene anaonetsa kuti kuli bwino kusiyana ndi IMF. Malo moti atiuze kuti, "Hey, musalemba anthu ntchito," lero samakambidwe ngati one way traffic. Ma decision onse amene aChakwera anapanga kunali kuti tithandize Mmalawi. Sitikunena kuti munthu salakwitsa, aa, pano sinena zoti ife we are perfect. Koma chimene ndikukananso nchoti anthu tidzinamizana kuti everything talephera, ndi zabodza zimenezo. Pamutati mukhale pasi muyang'ane inuyo, Lilongwe ndimene idalili, ndani anapezako mtsogoleri woti akamayika misewu sangoganiza za Central Region, akuyika kumpoto, anayika misewu kumwera, paliponse? Mukayang'ane ma health center over 200 amene amangidwa, ma schools of excellence ali mbwe. Nde ife mene tikuyang'anira tikuti iyi inali foundational ye. Ngati anthu amaona ngati tisolva mavuto onse in one go, sizoona. Ngakhale kuti mupite kulikonse, sizoona zimenezo. Nde ine ndimadziwa kuti anthu poyankhula amanyengerera. Koditu alidere tunkulinga utayenda naye. Lero ndi imeneyi DPP yabwera, tiyeni muione mmene iyendere. Now Muone kuti o aja ankatinyengerera aja paja anakuwuzani akuti masukulu mupita ulere. Ndiye ndi zimenezitu. CD akuti ikhala pa 5 billion per constituency. Tizione zimenezi. Now Anthu akamafuna kukhala pa mpando, zoyankhula mbwe, koma ife zathu nzolozeka. Mungotuluka panja pa mdziona. Chabwino, Muona apo pali sewu, apo pali chakuti. Popita chitsogolo, chipani cha MCP tsopano chili ku opposition. Mudakhalako zaka 30 muli kumeneku. Boma ili limene mwagonjali, nkhani zimene zimatuluka ndi nkhani zachuma komanso katangale. Pano mukatsutsa nkhani zimenezi. Mukayambire pati MCP? You're now in opposition. Ya, monga ndakamba, nkhani yayikulu kwambiri imene ndidzithe kuyankhula ndi mphamvu ndi tikamaliza postmortem yathu imene tiyipange pompano. Koma kwa ife amene tu alimbane ndi DPP, musavutike nkuyang'ana ife, ndi Amalawi. Amalawi omwe aja anayipanga hold accountable before, si ifeyo. Ife mawa adzayamba kuti hey, hey, mwakuti okha Amalawi aona. Adanena kuti akabwera atsitsa mitengo, tikuona tokha zimene zikuchitikasi. Sikuti zitenga nthawi, ndi oyankhula si ife, oyankhula ndi Amalawi okha. Akapita ku mauniversity kumene ananena kuti anthu mauniversity athu, ma public universities, anthu azidya ulere, sikuti adzilipira. Enda atiuza zimene akapereke kwa achinyamata kuti azikhala ali bwinobwino. Amene akumva m'mimba ndi amene amatsegula tseko. Chonde, kongeresi ili apo, ifeto tapanga zaka 5. Lero aja amati iwowo akupatsani ma Constituency Development Fund, apanga, ndipo akuti no, ayendetsa zinthu izi mwa smart. Ife kwathu ndikungoamva Amalawi kuti kodi Amalawi akuti chani. Weniweni amene akudziwa kuipa ndi kuwawa kokhala ndi DPP pa mpando si kongeresi, ndi Amalawi. Nsanje tuchitipa andi Likoma tunchinji. So imeneyo ife va kuti Amalawi akuti chani. Izi sizofunsana, tingopita kwa ana aku universitywo, mukaone nokha kuti adzikuwuzani kuti chani. Fananga pano abwera anu ake a anatibvinitsa pa academic freedom paja, lero tatenga takhazikapo. Sikuti iyankhule ndi kongeresi, tidzimva ndi amene akulimbana nawo. Mapromise onse anapangaja kuma manifesto awo ndi imene ubwino wake. Ulendo uno manifesto imene yawina ndi imene ikuyenda kuyendetsa boma. Ndife tidziona kuti kodi zimene adanena ndi zimene akuchita. Andi ndibwereze pano, polisi wamkulu pakabwera pa governance, weniweni amene amacheka kuti kodi zinthu zikuyenda bwino ndi mulimika, ndi mwana waku university, ndi mwana wa sukulu, ndi mwana wa ku secondary. Popita Chikho chimene chitsogolo chimanena kuti kuli free education, iperekedwe imene. Popita chitsogolo ngati yes. ngati MCP, chisankho ndi chimene mwagonjachi, mamembala anu tsopano muchita nawo nji popita chitsogolo, pamene mukukonzanso ngodya zimene mwakhala mukuzifotokoza zija pa zaka 5 zimene zikufika 2030? Kongresi ngati inatha kukhala ku opposition zaka 26, kudzalowa mboma ndi kukalamulira panopo, ndi chipani chokhwima. Ichi si chipani chakufamily, si chipani cha briefcase, si chipaniso chobadwa chifukwa choti wina wakwiya ndi wina wake, ayi. Ndi chipani chokhazikika. Ife mamembers athu sikuti ngotekeseka, ndi okhazikika. Oti pano tikungowaona ena akuti aya, akuti ee, achoka. Ife pano tifuna anthu anyamuke kumene amene afuna kupita kukalowa kwa awawa atisokonezawo, pitani, koma ife mutipeza tikhala tikukumana. Ndife chipani chimene chimakumana kuyambira pa area, pa branch, pa district, pa region. Ndife oti ma joint meetings chikhalidwe chathu timapanga. Ndi ayi, zimene tipange ma members, izo ndi za nyumba, tikhala pansi tikukambirana. Koma chimene ndingakuwuzeni nchoti tili ndi foundation ya solid. Ifetu tili mkwathu, chipani chokhacho chimene sitikhala pa rent. Tili ndi headquarters, tili ndi maofesi dziko lonse lino. Tikhala pansi tikambirana zimene tichite kapena tinene, sitingaulule pano. Koma chimene ndingakuwuzeni nchakuti mtima m'malo. Ife nde anu ake andale m'Malawi muno, takhala ku opposition, takhala ku ruling pano, ndipoti tikhale pasi ene akefe. Maliro awawa tilira tokha, andi tokha tidzuka tiona kuti kodi koyipaka kanalowa bwanji, ndipo kuti kasadzalowenso 2030 tipange bwanji. Izo ndi nkhani za ife za nyumba zimene tikhale pasi nkukambirana. Sitingaulule kuti kodi dambwe limeneli tikalowa zikhala motani. Aa, ndi za ife anu ake, tikhala pasi tikambirana. Koma chimene ndingakuwuzeni, mbuyo zinationekeranso, sikuti tingalephere kudzuka panopo. Mpaumoyo kukhala successful monga chipani kapena kuti tizikhala chipani cholowa boma, sizitanthauza kuti simupunthwa. Koma nthawi yonse tikagwa Timazi tili ndi malo okumana 1, number 2 tili nkhomo, china tili ndi ma structures. Ife maveteran athu alipo, amene analipo tili mboma, amene alipo amene tabwerera ku opposition, tikhala pasi nkuuzana monga ana banja limodzi, kodi tiyende bwanji? Anthu ubwino wake alowawa angolowa alibe ndi maplan, ndipo zonse zimene akupanga ni promise. Muziona, sitisazitenga nthawi. Anthu oyankhula sindikhalanso ine kapena Malawi Congress Party, ndi Amalawi omwewo okha adziona. Kodi free education, maphunziro aulere timauzidwa aja alipa? Kodi CDF tinauzidwa ija ili pati? Kodi zonse zimene amatiuza zija zili pati? Sizitenga nthawi, ndipo sinkhaniso yoti tichitodwala mutu waching'ang'a. Anu ake ndi Amalawi agamule mulandu umenewu, ndiwo ife tili pano kukonzekera 2030. Andi 2030 mwina zonse tifika koseko, chifukwa tu mapromise aperekedwa apapawo ndi mapromise oti makhala pasi kuti koma economy yake yomweyi nde ubwino wake tonse tili pa Nthawi yathu yatha, koma ndithokoze kuti tidali limodzi mpulogalamu ya lero, mneneri ku chipani chimenechi cha Malawi Congress, MCP, a Jesse Kabwila. Ine ndiyamike, ndiuzenso ma supporters a Malawi Congress Party, kwacha Dr Lazarus alipo, palibe wamwalira. Lazarus is not dead, tilipo. MCP sinamwalire. Tiyeni tonse tikonze chipani, 2030 zachitolowa mmapazi, ngatinso tifike koseko, osataya mtima, mchipululu simofera. Zikomo kwambiri.